Tēnā rā koutou katoa, he whakataetae kei te haere, arā, i te roanga o te marama o Mahuru, mai te tuawhitu o Hepetema tae noa ki te tuaono Oketopa, koinei a Mahuru Māori. E whai wāhi mai ai koutou ki te whakataetae ataata nei, me tuku mai i tētahi ataata. Engari me tīmata tō ataata ki tētahi o ēnei rerenga. Ko te rerenga tuatahi, i ako au i te reo nā te mea, nē, ko tēnei rānei, ka kōrero Māori au nā te mea. Tēnā, tukua mai ā koutou ataata ki te pae tukutuku o Mahuru Māori Irakati com, tukua mai rānei te hononga ki tō ataata ki reira. Nā, e toru nā paraihe, ko te paraihe tuatahi mō ngā ataata papai rawa atu, nē? Ko te paraihe tuatahi, 5,000 te utu. Ko te paraihe tuarua, 3,000 te utu, ko te paraihe tuatoru, 2,000 te utu. Hū! Kei whea mai rā? Nā, mōku ake, ka kōrero Māori ahau nā te mea Ka ora taku ngākau i te reo, ka mutu e hihia ana au kia ora, ora, ora rawa atu tō tātou reo, kia horapa te reo, kia puta te reo ki te whai ao, ki te ao mārama. Nō reira, whaia mai rā e hoa mā, tukua mai ā koutou ataata. Hei konā mai rā, mō te reo.